Kodi MCP inkaonadi zifukwa zimene DPP inachosedwela mu boma kuti iphunzirepo? Ili ndi funso limene musiku lero tikhale tikukambirana popeza kuti a MCP zikuoneka ngati akuchita kusaweruzika kwambiri. So mondilole musiku lero kuti tikambirana izi. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Akulu akale ankati nzako akamayenda mkugwa penapake iwoyo podusa umalambalala mbalimo. Komanso ena ankati pamene nzako akulandira mwambo pa unamwali iweyo umaphunzirira pamenepo ndikungomvesa mwambo kuposa mwini wake olangidwayo. Chipani cha MCP chinachosedwa mboma kuzera mchisankho cha 1994. Anthutu anachosa MCP mboma italamulira kwa zaka zokwana 30. Ndipo zifukwa zina zimene anthu anachosera MCP mboma mchaka cha 1994 zinali nkhaza kuzera mu Young Pioneers ndi a Youth omwe anali ngati gulu la asilikali a MCP. Chipani cha MCP chitakhala ku opposition kwa zaka pafupifupi 26. Mchaka cha 2020 chipanichi chinalowanso mboma kuzera mu mgwirizano wa tonse chitawina zisankho mu 2020. Koma pano funso nkumati, koma MCP ja inaphunziradi bwinobwino zifukwa zimene zinapangisa kuti chipani cha DPP chichosedwe mboma mchaka cha 2020? Chipanitu cha DPP chinachosedwa mboma pa zifukwa izi. Number 1, kukondera. Chipani cha DPP chinkatengedwa ngati chipani chokondera. Anthu ena ankadandaula kuti DPP imakondera mtundu wa chiromwe pa ulamuliro wake. Anthutu ankati maudindo ankangoyikana anthu a chiromwe okha, komanso anthu a DPP okhaokha. Number 2, kuzimva. DPP tu inafika pomazimva. Kunali anthu otchedwa ana a dadi. Anthu osatira DPP ankapangisa manamba plate a galimoto atalembapo ana a dadi, ndipo apolisi ankangona number plate yolemba ana a dadi ngakhale galimoto itakhala ndi zifukwa, koma apolisi analibe mphamvu yotenga action ina iliyonse kuopa ana a dadi. Magalimototu anthu ankayika timipango ta nsalu za DPP ndikumangirira pa kagalasi ka galimoto, ndipo wapolisi kungona kampango ka DPP ko analibireto mphamvu ina iliyonse kuti akhonza kuonesesa kuti malamulo akusungidwa. Number 3, nkhaza. Kunali anyamata oyenda ndi zikwanje, ndipo aliyese osusana ndi DPP olo atavala makaka osemphana ndi chipani cha DPP ankatemedwa ndi zikwanje. Number 4, matukutuku. DPP inafika pa matukutuku pozinena kuti iwowo ndi system, ndipo ankati monga system sangachosedwe muboma chifukwa iwowo ankati ndi mawaya okolana-kolana, ndipo ankati monga mwa system singachosedwe mboma chifukwa iwowa ndi okolana-kolana, ndipo iwowa ali ngati mawaya amene munthu siungawamasule mwachisawawa. Anthutu atatopa ndi izinthu izi zimene tazifotokozazi kungotchulapo zochepa chabe, anachosa DPP muboma. Lero kunabwera MCP pa chiongolero, koma funso ndikumati kodi MCP iyi inkaonadi zifukwa zimene zinapangisa DPP kuchosedwa muboma? Chifukwatu MCP anthu akuidandaula. Zina mwa izo ndi izi kungotchulapo mochepa chabe. Nkhaza. MCP tu ikuoneka yayamba mwa nkhaza. Iwowa akungomanga anthu mwa uyo ndi uyo ngati anthuwo akususana nawo. Tiye tikumbuke kuti DPP inkawasiyako anthu kupanga exercise maufulo awo oyankhula. Peter Mutharika ankajambulidwa makatuni, kuzuzidwa ndi kutonzedwa, ankanyozedwa kutchulidwa mayina, ankalatiridwa ngakhale pa air, ngakhale ndi ana, ngakhale ma demonstrations ankalatiridwa ndi anthu ochuluka. Koma DPP sinkachita chinthu china chilichonse. Koma lero MCP sungapange, mapeto ake upezeka kuti wakagona muchitokosi. Number 2, matukutuku. Pano MCP yayamba matukutuku akuti boma ndilomweli mpaka 2060 uwo, kuyiwala kuti paja kunali DPP yomwe ankati iwowo ndi system.
iwowa akuyankhula kuti akhalanso zaka zina zokwana 30 kapena 40 koma mwina akuiwala kuti mu nthawi imene analamulira zaka 30 ija one party system imene sinali multi-party, that means kuti iwo aja analibe opikisana nawo a open, ndeno aliyense amene ankapikisana nawo ankaphedwa, onse amene ankayambisa chipani china ankatengedwa ngati owukira, ankaphedwa, ankapisidwa kuti ndi moyo wake wonse. Pano pa nthawi ya multi-party sindikhulupirira kuti akanakwanisa zaka 30 amene aja. Pa number 3, kuopsezana. Ku MCP kwabadwa achinyamata omwe akumaika ma roadblock nkumaphwanya magalimoto aususana nawo, kumapanga sechi mabasi ati aone ngati muli ovala makaka ususana nawo, zija zimene zinachitika kwa Msundwe kuti Msundwe Barracks ndi chimozi mwa zitsanzo zimenezi. MCP itangowina, achibale ndi anasi a anthu amaulamuliro anapasidwa maudindo m'madepartment ndi m'maembasi mpaka na azikamwini a ana azitsogoleri ndi anthu amtundu anayikidwa maudindo osiyanasiyana. Just imagine nkhani ija yokuti ana apite ku Israeli akagwire ntchito, anthu ochokera ku Lilongwe ochuluka ndi amene anapita kumeneko, anthu masauzande anthu anachokera ku Lilongwe, pamene anthu even osakwana 100 ndi amene ankachokera even boma limodzi like la Nsanje. Kunali mafigures ochepa kwambiri anthu amene anachokerako, I think osakwana 100, koma pamene ku chigawo cha Lilongwe komanso chigawo cha pa Central anthu ochuluka masauzande anthu anachokera mboma limodzi, anthu ochuluka kupita kumeneko ku Israeli kukagwira ntchito zake zomwezi za ulimi ngati zimene anthu akugwira ntchito ku South Africa. Onele kuti zawozo ndi zolandirira $, zolandirira ku banki ya ku Malawi zimene ainake walibena ufulu zigwiritsa ntchito. Koma MCP inaphunziradi zifukwa zimene zidapangisa DPP kuchosedwa mboma, kapena anthu andalewa amamva komanso amakhala ndi nzeru akakhala ku opposition basi, chifukwa tiyankhule chilungamo mmene Chakwera akupangira leromo. Zikanakhala kuti munthu wina akakumuza kuti Chakwera ndikuona ni mu 2024 mukupanga zakuti ndani amene akanakhulupirira palibe. Koma ndiyankhule chonji kuti ngati simunachite subscribe, tachitani subscribe mwanso muonere ma videos amene ali pa screen wa. Dzina ndi Sam Mavita, channel ndi Sam Mavita, ndichiteni search pa platform ina iliyonse pa social media, dzina lake ndi lomwe ili Sam Mavita, mukandichite follow kumeneko.